dyddiau hyn, mae cyfrifiaduron yn storio lot o wybodaeth amdano ni. Os ydyn ni'n prynu rhywbeth, yn cael asesiad gofal cymdeithasol neu'n mynd i weld y meddyg. Mae systemau cyfrifiadurol yn helpu sefydliadau i reoli gwybodaeth bwysig amdano ni. Nawr, dychmygwch os byddai modd i ni ddefnyddio data i wella iechyd a gofal cymdeithasol. Drwy rannu gwybodaeth yn ddiogel, mae gweithwyr proffesiynol yn gallu gwneud penderfyniadau gwell, osgoi dyblygu a lleihau camgymeriadau. Ond mae problem. Mae systemau cyfrifiadurol gwahanol yn cofnodi data mewn ffyrdd gwahanol, sy'n golygu ei bod hi'n anodd rhannu'r data rhyngddyn nhw. I ddatrys hyn, rydyn ni angen ffordd gyffredin o gofnodi data. Safon data. Os ydyn ni gyd yn disgrifio data yn yr un ffordd, mae'n llifo'n well rhwng systemau. Mae hyn yn golygu bod gwybodaeth yn haws ei deall a'i defnyddio pan fydd yn cael ei rhannu. Dydy hi ddim yn hawdd creu safonau data. Mae'n cymryd amser, gwaith tîm a chytundeb. Rhaid i bawb ar draws iechyd a gofal cymdeithasol gytuno ar beth ddylai'r safon fod. Yng Nghymru, rydyn ni'n defnyddio Fast Healthcare Interoperability Resource, sy'n cael ei alw yn FHIR. Yn wahanol i ymdrechion yn y gorffennol i safoni data, dydy FHIR ddim yn gorfodi pawb i weithio yn yr un ffordd. Mae'n gweithio o amgylch gwahaniaethau bach yn sut mae pobl yn gweithio, ac mae'n canolbwyntio ar y data sydd angen ei rannu, sy'n golygu ei bod hi'n haws cydweithio. Mae data gwell yn golygu penderfyniadau gwell, llai o gamgymeriadau a gofal gwell i bawb. I gael rhagor o wybodaeth am safonau data a FHIR, ewch i'n gwefan grwpgwybodaeth.gofalcymdeithasol.cymru/data.